Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Йоклап турган йыланнынъ куйрыгына баспа» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магарби Сейитовтынъ «Авылым» деген ятлавын. Саламласып авылыма киремен, узын болып тоьселген Токтамысым. Авылымнынъ аьр муьйисин билемен, еткен кыздай ярасык ол Токтамыс. Тарихи мен айлак бай Токтамысым Кавказымда еннет кесек болады. Куьннен куьнге янъырады тынысым, суьйинемен, коьзим яска толады. Коьп мактавлы тукымлар бар авылда, коьп айтувлы аьдемлер де белгили. Бири такта, бири тавда, данъылда, коьтереди авылымды аьр кими. Сенсинъ оьктем ерим меним, авылым, сеннен кетип мен оьзимди билмеймен. Сенсинъ меним ярык янган давылым, баска ерде мен оьзимди коьрмеймен. Сага буьгуьн мынъ берекет, дав элим, конак суьйген меним ногай авылым, ата юртым, тувган-оьскен мол ерим, юрегимде янган уйкын давылым. Сенинъ Кавказ. Йолдаслар, соьле тынъланъыз Анварбек Култаевтинъ «Кыс нышаны» деген ятлавын. Тереземнен карайман, кар явады борайтып, шукыр тоьбе эм орман ак ямышы ябылган. Тонъган торгай ас излеп, кезинеди ер-ерге, анъшы туры тик коьзлеп туьбегин кыр эшкиге. Йолсыз ерден ыз салып, трактор бара данъыл ман, пишен ийиси алынып, бузав шаба артыннан. Мен коьремен, туьсинемен, шыдайман. Сендейлерди суьймеге ярамайды. Мутайым деп каьр шегип те карайман. Ай-ай, дуныя, сени мутып болмайман. Авырыйды шаншып меним юрегим, уллы сайды шапаланган ярагы. Карайман да, алдынгындай янмайсынъ. Коьз ярыгым, ким туьскенди арага? Тыныш эди юрген болсам танымай, оьзинъ келдинъ, неге мени излединъ? Термилтпеге тек артынънан каратып, не зат уьшин юрегимди бийлединъ? Акылынъ ман ярагасынъ яныма, соьзлеринъ мен синъгенсинъ суьегиме. Айырылып мен эсабын таппайман, тамырласып туьскенсинъ юрегиме. Сав дуныяда ялгыз сени суьемен, тек сен мени тирисиннен анъладынъ. Сен тасласанъ, сенсиз калган куьнимде не этермен, не коьрки бар дуныяда? Сен тасласанъ, сенсиз калган куьнимде не этермен, не коьрки бар дуныяда? Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Уьйкен Халк авылыннан 11-нши класстынъ окувшысы анага багыслап, оны оьрметлеп язган бир сочинениесин. Ана. Кайдай уьйкен оьктемлик пен айтамыз биз ол соьзди. Аьр бир инсанга ана энъ де баалы аьдем болып калады. Аьр кайсымызга да ана ол яшав берген аьдем. Меним анам кешелер мен таьтли уйкысын 10 кере боьлип, бесик тербеткен. Бу дуныяда аьр бир ана баласынынъ насипли, куванышлы, ден савлыгы ийги болганын сагынады. Бала шагымнан бетер эсимде калган анамнынъ мага кайдай да бир йылувлык берип караган карасы. Аьлбетте, анады бир такыйкага да мутып болмас. Меним анам юрегимнинъ тоьринде энъ де сыйлы, оьрметли орынды тутады. Мен оьзимдей оьсип келеятырган яс явкага соьзимди караткым келеди. Тенълерим, йолдасларым, таныганларым, танымаганларым да, сизге уьйкен тилек. Келинъиз, болаяк болса, бизди яшавга эндирген аналарымыздынъ замансыз шашларын агартпаянъыз, оьмирлерин кыскартпаянъыз, хатерлерин де калдырмаянъыз. Сен анъла, йолдас, биз туьн ортасына дейим каьрсиз коьликлер мен кыдырып юрген шагымызда Аналар кирпик какпай, телезленип, ызаланып, орам баста каладылар. Со затлар акында бир такыйкага да мытпаянъыз. Мен анълайман, анамнынъ эмген суьтин оьмир яшавында да аклаяк тувылман. Болганы уьшин мен тагы да анълайман, билемен. Мен анамды аьр дайым да разы этсем, коьнъилине етсем, оны ман айкаскан аьр бир такыйкага кувансам, тоьгерегинде аяз болып айланып, онынъ нур тоьгилген юмсак юзине аявлы болып карасам, таьтли соьзим мен онынъ юрегине дарман болып ярасам, эне сол заманда анамнынъ эмген тамаша суьтиннен тек бир кишкей туьйирин акларман деп сенемен. Ана аьр бир балага, инсанга энъ баалы аьдем болып калады. Ана ол бизди яшавга эндирген аьдем. Анады бир заманда да мунъайтпанъыз эм хатеринде калдырманъыз. Баалы йолдаслар, буьгуьн бизим конагымыз Эркин-Юрт авылынынъ «Толпар» деп аталган театрынынъ куллыкшысы Тотай Бекуатова. Аьсире болса, ол анады оьрметлеп, яшавымызда ана кайдай уьйкен эм маьнели орынды тутатаганы акында хабарын асыкпай деп баслайды. 28 ноябрьде бек баалы, бек уьйкен аналардынъ байрамы. Бу яшавда, бу дуныяда энъ де сыйлы, энъ де баа бизим аналарымыз. Анадынъ аягынынъ астында женнет. Кеше-куьндиз ыдыранып берген бир оймак суьти ол сервет. Бир бала да анадынъ берген суьтин аклаяк тувыллар. Ана ол уьйдинъ коьрки, тандырдынъ йылтыны. Яшаган яшавында биревге де Аллах оьмирликти бермейди. Ананъ турса, неше ясында болсанъ да, оьзинъди баладай коьресинъ. Анам ана дуныяга кеткенде мен бир язбалар яздым анамды сагынып. Анам, баалы анам, сени мен бирге яным кетип, кевдем калгандай коьрип тураман. Куьндиз де, кеше де уьйдинъ иши каранъа болып калган эм бос. Сен мага эм ана, эм кыймас, эм асым, эм кийимим эдинъ. Мен бирер де бир зат та коьре алмай, эм бир зат та эсите алмай юремен. Суьйтип бир карадым мен сени, тек-тек саклай алмадым сени, баалы анам. Яшавымды сага берип, сенинъ уьшин яшадым. Куьн сайын мени иске озгардынъ. Яхшы йолга бар, кызым, деп. Истен келятырсам, алдыма шавып шыгып, «Кош келдинъ» деп айтпаса да, «Аман-эсен келдинъме, кызым?» деп, суьйтип суьйинер эди анам. Соьйле, оьзим кетемен, оьзим келемен. Басымды ийгендей инсан йок касымда. Сагынаман бек, излеймен, шетсиз-кыйырсыз шоьлде адаскан кисидей окында саспеклеп каламан. Ана йок ерде тандыр йок. Балаларынъ уьшин отка да, сувга да кирмеге аьзир эди анам. Елден саклап, ямгырдан саклап, колтыгына кысып, суьйтип юретаган анам эди. Соьйле, анълайман, анам аьр дайым да айтатаган эди: «Ананънан сонъ хош келди айтар коьп болыр, хош коьрген аз болыр», — дейтаган эди. Сол соьзге соьйлеге шеким де соны сезип тураман. Анам кувнак юзли, алар юрекли, шебер соьзли аьдем эди. Бек такпакларды билетаган эди. Коьп такпакларынъды, мине, эсимде калган, язып алмасам да. Билгенинъди ана сав заманында коьтересинъ де, эсинъе алмасанъ да, язып калдырмага керек. Мине, неше бир соьзди эсимде калган. «Анадынъ юреги балада, баладынъ юреги далада», — дейди эди. Эм мына сыга аьдемге айтатаган эди: «Алып берип билмеген, берсе, уйкысы келмеген», — дейтаган эди. Тагы да бир айтувы бар эди онынъ, тогызлык дейтаган. Онынъ бир маьнеси бар, бурынгыдан айтып алынган сол тогызлык. Бир дегенде не яман, битирсиз йыйган мал яман. Эки дегенде не яман, экини мен аксамды санавсыз кылсанъ, о яман. Уьш дегенде не яман, шар кусынъ ушалмай, уьш тарпынып калса, ол яман. Доьрт дегенде не яман, тоьркини ювык кыз яман. Бес дегенде не яман, бесикте баласы калып, анасы оьлсе, ол яман. Алты дегенде не яман, алтав-етев йыйылысып, бир ялгыздынъ ягасыннан сыласа, ол яман. Ети дегенде не яман, ети тамырынъ уьзилип, ер кабынсанъ, ол яман. Сегиз дегенде не яман, 80-ге келген карт яман. Тогыз дегенде не яман, 90 уьйден кызынъды тыймасанъ, о яман, дейтаган эди. Коьп затлар, коьп затлар анам айтатаган эди. Сол тилегим соьлеги балаларга: анады, атады коьрмеге керек сав заманында. Анам айтатаган эди: «Сав заманында коьрмеген, оьлсем де, куьл куйылсын коьзине», — дейтаган эди. Ол бир яман соьз эди. Болмаса, о яшаган яшавында биревге яман соьз айткан йок. Энъ каргысы: «Кет, мырадынъа еткир», — дейтаган эди. Яман соьз оьмирине каргаган йок. Анамдай аьдемлерди таба алмайман яшаган яшавымда. Соьле, мине, байрамда коьтер аналарга тилек тилеп озгым келеди. Аман-эсен, савлыгынъыз берк болсын. Сол балалардынъ кыйынын коьрмей, 100 йыллап сол балаларынъыздынъ балаларына суьйинип яшагандай Аллах этсин. Сосы кавга да тез тавысылып, койылып, Украинадагы коьтерисин балалар да сав-саламат келсин уьйге. Мына дуныяда аьр бир бала колыннан келмесе де, аьр куьн кирип, «Анам арувсынъма?» десе, анадынъ юреги арпа тавга етик. Мине, коьп йырлар, коьп айтувлар язылган мына дуныяда анадынъ акыннан. Мине, Амирамов еврей йыршы йырлайды анадынъ акыннан еврей тилде. Соьзин билмесенъ де, суьйтип юрегинъе кирип язады, коьтерип юрегинъ авдарылады, оны эситсенъ еврейше. Тек сонъында айтады: «Ах, мама, в мусорной яме вселенной пропала твоя душа». Йок, яны йойтылган йок оьлгенлеримиздинъ, аналарымыздынъ юреги коькке ушып кеткен, ярык юлдыздай болып, коьктен бизге ярык берип, бизим тилегимизди тилеп турады коькте. Кулагыма шалынады сенинъ соьзлеринъ, акылымнан састырады кара коьзлеринъ. Кайкы кирпик, кара кас, кара буйра шаш, каравынъды сагынаман, мага бир караш. Колынъдагы кобызынъ аьрув йырлайды, кобызынъ ман давазынъ бирге занъырайды. Ах деймен де, ох деймен, сени суьемен, суьйгенимди айта алмай куьйип юремен. Ялын болып янаятыр меним юрегим, сол ялынды тутандырган сенсинъ, суьйгеним. Сол ялынды тутандырган сенсинъ, суьйгеним. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.